Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ hui geh lo chehˇ leh, nawˬ hui te ve teˇ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, mehˍ ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 2, ka naˆ 15 leh 16, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ, miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ taˇ henˇ yuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ maˍ maˇ sheˆ piˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi mehˆ shiˍ nyi kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ nyi leh henˇ yuˬ puiˉ jaˇ-oˬ ve awˬ co-e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, a tuˇ miˬ a taˆ te, mehˆ shiˍ nyi mawˬ k'o te puiˉ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ nyi leh, kaˇ laˇ hkawˇ yaw puiˉ la ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma awˬ hk'aw leh mehˆ shiˍ nyi, mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ heˆ k'oˆ kaꞈ hk'a biˇ te puiˉ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Cawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve k'oˆ ve chaw, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma cawˬ ve mehˆ shiˍ nyi leh henˇ cawˬ ve, naˍ paw na leh henˇ ve cawˬ ve, awˬ to jawˬ leh shawˉ leh henˇ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve awˬ, mehˆ shiˍ nyi leh henˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ leh, chi miˬguiˬ yaˇ hk'e le hpehꞈ la chehˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, chehˇ ve cawˬ ve, te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ leh g'aꞈ te leh ngaˬ hui kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 12 ka naˆ 2 awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ a kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tuˉ laˇ ve, maˇ hkawˇ k'o ponˬ tuˉ laˇ ve conform te ve le. Tawˇ pa haˉ te k'o liˇ kiˉ shiˍ hk'aˬ nyiˇ shiˍ tawˆ la kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ k'ai ve k'oˆ ve chaw, hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ tuˬ te a ve pa taw, hk'o chi miˬguiˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh miˬguiˬ yaˇ neˇ haiˬ yaˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi te chehˇ ve, chi ve hk'aˇ suh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 2 maˬ ka naˆ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo tawˆ la maˇ heˆ, miˬguiˬ lo tawˆ la ve. Chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ, loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ca leh kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ keu leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ maˇ teh tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teh leh henˇ yuˬ yawˬ yuˬ cawˇ ve chaw, a shu le k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 2 maˬ ka naˆ 21 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Oˇ hk'e g'a hkanˍ tuˬ nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ peuˬ. Hkriꞈ htawˇ nawˬ hui awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh, nawˬ hui yawˇ ve hkui ha awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ tuˬ, nawˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ yawˇ te taˉ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve, mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai ve, chi miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ te ve hk'e maˇ g'a te leh tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, oˇ hk'e maˇ g'a te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve a nyi chehˇ le, aˬ htoꞈ ma ve henˇ yuˬ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve laˇ, chi miˬguiˬ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve laˇ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hteˇ k'oˆ ve, ca jawˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ k'o teˇ maˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chi awˬ hpu shi mawˇ jeˬ paw sha leh aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ leh le, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh cawˬ taˍ leh mawˇ jeˬ maˇ maˇ cawˬ k'o, oˇ chi ve lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ ve, awˬ bon biˇ ve yoˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hpu shi maˇ maˇ cawˬ la tuˬ, aˉ yaˇ taˆ e tuˬ le, mawˇ jeˬ laiˉ maˬ laiˉ maˬ hk'a biˇ a shu yawˇ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon uˉ hkeuꞈ tcuhˉ k'ai ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ ca chehˇ ve, te chehˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon naˍ baꞈ teˇ ca hpehꞈ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ maˇ peuˇ daꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ, uˉ hkeuꞈ taˇ tcuhˉ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ, G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ tehꞈ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chaw chi ve teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ, hpu shi cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma te g'a ve, aˉ yaˇ cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma te g'a ve, mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ k'aꞈ g'a ve, chi pa taw chi ve awˉ lawˉ caꞈ, chi ve a cawˬ k'o nawˬ taˇ gaˇ hk'e taˇ g'a ve, nawˬ awˬ bon te gaˇ ve hk'e te g'a ve tehꞈ chaw yaˇ chi hk'e k'oˆ ve chi awˬ miˬguiˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ maˇ heˆ. Chi ve awˉ lawˉ taˇ teh, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha tehꞈ, chi ve teˇ hpaˍ nawˬ hui loˍ k'o loˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, laꞈ naw teˇ naw-e ceh tiˉ yaˇ ve yoˬ. Awˬ guiˬ k'oˆ paˇ-e ve hk'e ceh tiˉ yaˇ ve mehˍ. Choˬ paˇ awˬ paˇ hpfuhˇ a laˇ k'o laꞈ haˉ kaꞈ le, hk'e hk'oˆ uˉ tcuhˍ peˍ la ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, chi miˬguiˬ hk'oˆ chaw, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve le, hpu shi mawˇ jeˬ g'a paw sha ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ leh le, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ ceˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve, ngaˬ caˇ gaˇ hk'e caˇ hpehꞈ ve, ngaˬ k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ hpehꞈ ve, ngaˬ yuˬ tiˍ gaˇ ve hk'e yuˬ tiˍ hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve a loˍ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi a, miˬguiˬ yaˇ ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ, ngaˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ, ngaˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ te gaˇ ve hk'e ngaˬ te hpehꞈ ve, ngaˬ caˇ gaˇ ve hk'e caˇ hpehꞈ ve, ca taw awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ naꞈ meuꞈ G'uiˬsha ve teˇ hpaˍ te ve le, tehˇ tuˇ k'oˆ ve naꞈ meuꞈ G'uiˬsha ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, ngaˬ te gaˇ hk'e te hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ ca heuˆ a maˇ g'a le. Yawˇ htaꞈ ca heuˆ a k'o beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve le, ngaˬ ve ngaˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve, chi ve chi awˬ miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, miˬguiˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˉ leh, teˇ nyi le ngaˬ hk'aˇ suh lawˬ. Teˇ nyi le le a shu yawˇ ve a loˍ baˬ k'oˆ ve, ngaˬ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ taˇ ca heuˆ la, ngaˬ taˇ ca yaꞈ la, ngaˬ kanˉ taˇ sha shoˍ shaꞈ la. Chi ve awˬ hk'aˇ leh miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htoꞈ ma ve le. Teˇ nyi le le a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ maˇ te, ngaˬ a loˍ maˇ te, G'uiˬsha a loˍ aꞈ ca ve le. Chi kaꞈ laꞈ naw teˇ naw ceh tiˉ peu daꞈ ve choˬ paˉ oˇ paˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ chi htoꞈ ma le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu kaꞈ te chehˇ mawˬ ve awˬ nawˬ kaꞈ te teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Shu nehˉ te ve awˬ, shu kaꞈ chaw yoˬ ve awˬ, nawˬ kaꞈ chaw yoˬ ve awˬ, nawˬ hkaw nawˬ a ve maˇ heˆ ve awˬ, chaw chaˇ chaw e ve awˬ, shu kaꞈ te hpehꞈ ve nawˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi te ve chi awˬ, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ heˍ ve le. Scan center k'oˆ ve naˉ, caˇ hpiˇ tehꞈ k'oˆ ve, hpu heˍ ve, online hk'aw lo scan te leh heˍ ve, Liꞈ hpu leˬ guiˇ ve, taˇ pyawˬ te ve, caˇ pyawˬ ve le. Night club, KTV k'ai ve, caˇ ve pyawˬ ve, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve, yehˬ k'a baˬ daꞈ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, maˇ heuˆ daꞈ shiˍ kaꞈ teˇ geh chehˇ ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ k'o baˬ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ ve, hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˇ suh tiˉ k'ai ve, shu nehˉ te chehˇ mawˬ ngaˬ kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu te ve tiˉ k'o yoˬ, shu awˬ miˬguiˬ yaˇ law. Ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le, Maꞈhtehˍ liꞈ 5, 13, 16 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, aˉ lehꞈ chi maˇ kuiˇ tuˬ maˇ luˬ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw luˬ e tuˬ ve aꞈ g'aꞈ te ve chaw maˇ heˆ, maˇ g'a luˬ tuˬ g'a haꞈ shaˉ ve, taˇ heˍ mehˍ, lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ mehˍ, taˇ sheˉ laˇ mehˍ, taˇ pyawˬ taˇ te mehˍ, a shu yawˇ loꞈ taˇ te mehˍ, taˇ baˬ daꞈ mehˍ, taˇ hpaˆ daꞈ mehˍ, maˇ heuˆ daꞈ daꞈ teˇ geh taˇ chehˇ mehˍ, haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te mehˍ. Chi hk'e k'oˆ cawˇ ve awˬ, chi hk'e k'awꞈ g'aꞈ te k'o hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. G'awˆ baˬ ve ceh yehˬ ceh, g'awˆ baˬ laˇ k'o peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ-oˬ le. Miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, shu maˇ heˆ ve te chehˇ mawˬ kaꞈ nawˬ taˇ ca paˇ te-e. Nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve k'oˆ ve choˬ kaˬ lo laˬ ve, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o nuˇ shawˍ chaw ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nuˇ tawˇ hpehꞈ ve, hk'e kaꞈ nuˇ shawˍ chaw geh ca heuˆ chehˇ ve, yawˇ kanˉ la, yawˇ kanˉ maˇ hpehꞈ hpehꞈ, yawˇ kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ ve, maˇ cawˇ ve te-a ve mawˬ kaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te ve, maˇ heˆ k'o taꞈ iˉ chehˇ ve, maˇ mawˬ pawehˇ te ve, maˇ cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ maˇ k'oˆ leh maˇ mawˬ pawehˇ te chehˇ k'o nawˬ ve awˬ g'euˆ maˇ baˬ le. ngaˬ hui lehˬ shu hk'aˇ shu g'aꞈ te, miˬguiˬ yaˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw hpu yoˬ, awˬ yanˇ k'oˆ ve shi yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'o, teˇ hkui tiˉ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ teꞈ gaˇ ve hk'e te, chehˇ gaˇ ve hk'e te chehˇ, caˇ gaˇ hk'e caˇ, pyawˬ gaˇ hk'e pyawˬ, guiˇ gaˇ ve hk'e te guiˇ. Nawˬ suh a laˇ k'o, nawˬ ve awˬ yanˇ chi maˇ cawˬ leh nawˬ ve mawˇ jeˬ chi kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ chi miˬguiˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi cawˬ ve, suhˍ nyi kaꞈ teˇ nyi ve hiˉ naˍ riˍ ceh tiˉ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, 12 naˍ riˍ, 12 naˍ riˍ, 14 naˍ riˍ hk'a gaˬ kanˉ te leh, teˇ shiˉ ve suhˍ nyi suhˍ nyi kanˉ te leh g'a ve teˇ hpaˍ k'o, yawˇ ha lehˬ leh caˇ toˇ ve, pyawˬ toˇ ve, guiˇ toˇ ve te chehˇ taˍ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e te tuˬ ve laˇ. Liꞈ hpu hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 20 ka naˉ 8 leh 11 awˬ hk'aw lo, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ pon kanˉ te caˇ tuˬ ve hkawꞈ nyi cawˬ ve, suhˍ nyi teˇ nyi awˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve nawˬ g'a jehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ jehˇ. Ngaˬ hui kanˉ teˇ te ve, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ piˇ. Bon te tuˬ ve, bon lawˬ tuˬ ve, bon ca tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpu, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpu, hpu htaꞈ tiˉ ca g'aꞈ ca toˇ ve, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ gaˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ baˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon g'a tuˬ le. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve hpu hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ ve, ha lehˬ ve taˇ pyawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ ve. Awˬ leh meuˇ chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Chaw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ le, a shu yawˇ aꞈ kehˉ g'a caˇ ve, g'a dawˬ ve, cheuˬ ve puiˉ a laˇ k'o, le hk'aiˉ daꞈ ve, beu daꞈ ve, maˇ heˆ heˆ k'oˆ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ ve, pehˬ daꞈ ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, deˇ daꞈ ve, awˬ leh meuˇ k'o hpaˆ daꞈ e ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ g'a na ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a yawˆ yan ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve, tawˇ yaw ve kaꞈ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve, tawˇ hkawˇ maˇ g'a yaw, g'uˇ tuˇ shiˍ te leh awˬ hawˉ ve tawˇ a maˇ yaw ve, lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ k'a chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 29 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hoˆ zuhˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi chi hk'e te tuˬ ve chaw maˇ heˆ mehˍ. Miˬguiˬ htaꞈ taˇ nyi, miˬguiˬ htaꞈ taˇ henˇ yuˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Miˬguiˬ htaꞈ nyi leh miˬguiˬ htaꞈ henˇ yuˬ k'o, miˬguiˬ yaˇ hk'e le nawˬ hpehꞈ k'ai a laˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha yaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha yaˇ maˇ hpehꞈ k'o, nawˬ ve awˬ leh meuˇ ve nawˬ ve co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ heˆ leh moˬ naˆ hoꞈ ca hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi miˬguiˬ yaˇ maˇ shuˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ g'aˆ hk'aˬ ma k'aˆ leh k'aˆ caˇ kaꞈ k'aˆ caˇ piˇ. Aˉ ceuˬ k'oˆ ve chaw mvuhˇ hpe ceh tiˉ ponˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'aˆ caˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e taˇ te. Mvuhˇ hpe ponˬ lo, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve aˉ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, ngaˬ hui chi miˬguiˬ ve awˬ liˇ maˇ ngawˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ htaꞈ taˇ henˇ yuˬ. Miˬguiˬ htaꞈ henˇ yuˬ k'o, miˬguiˬ yaˇ hk'e le hpehꞈ k'ai la puiˉ a k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ. Teˇ haˉ ma kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aˇ peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ gaˇ ve haiˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ceh tiˉ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ puiˉ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, kanˉ teˇ ceuˬ le le te biˇ g'a te hawˆ g'a leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ yaˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ g'a te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le maˇ g'a luˬ k'ai, maˇ g'a paˆ k'ai, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh haꞈ shaˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ ve dawˇ sha ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve g'aˇ va ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, uiˍ la daꞈ la ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, hpehꞈ chehˇ tuˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo gaˬ kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve, yawˇ geh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Bon lawˬ peuˬ tuˬ awˬ liˇ htaˇ te yuˬ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve hk'a cawˬ tcuhˉ cawˬ chehˇ ve, awˬ caˇ maˇ chehˇ, bon lawˬ peuˬ tuˬ te sheˍ. G'uiˬsha geh lo nawˬ awˬ to jiˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ leh tuꞈ hkanˍ ve miˬguiˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw hui po, htaiˍ hk'awꞈ ve bon awˬ tehˬ g'a tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ ka tiꞈ piˇ